Amar Benish Vestorai. Hem şuraya ne? Magali Amar Benish. Hem Pablo Magalan çıksan şitidin to. Belki besar han yoklat. Ha. Olmana ha action vardır o talık olmadığın to. Magali var. Kjona Bergkapta med en dörs Evet metatines. Fet to Tony net hier. Och tog er så skil Tony. Ja. Magali var. İtiyarını fato nedeni miltipliyen oxan agus visa posta. İtrur makage. Agus nervin trur makage risuas snedego goblinta welken spana tierna agus forsibas. Agus tamel ma heshi falbosh mas pianu goa posta tierna dar huel. Agus an dar ban po shebi shi khadu lat na trur mak agus am yetma her heni agus fi shetner malach kenelehe ach tamel pata eshi dar ban be posta ge vin trur mak vi shet bol meerog en na bin na karach letri chlor agus sheer gomas lost tun huna hani ken hart op speed agus vin kolb min ekdari rio agus níor siar níor níl mac sinne ach a chlár bhí bol na díróide go chahelethe bhfuil sé agus tuid cleiteháin an nuasaiste. Agus sé dabí ar i gleite da an óid, mar sé tainm hí ar iné an bhfuil sé an céan óirta. Ach, hín ar i solas agus go gur sé solas na mílte ó bhaile ar i gleite. A jawnid a fell sem martir a hor, nach deasaid a fetur meisteach me lasbohide Gwekisje. Na bak horbeles I der dar maak dar der hoed agus ver Jacob na bak horbeles it fa Pogsen o tŵl sen kletje nu beter it fa gemanach kletje sin schulasset. Ach nier jeel sego pok sestach agus ner an sestach zu gaheid. Je farchten sen jer moran seil sig gemacht Thomson wie na kan dorcho. Ach fin jas bo die sterch I bach nier an tierna. Is net han ik sestach agus kletje na lobige für kann Braunberg auch laut tiefste zu gaheid das soll wie gemacht on kletje. Ach ke wordt toen kletje sin it frei. Den schens gelte martamischen zucht tschnis. Wel it frei heb je nog het kletje sinas. Tam is goed toch orsen sit frei pijasi agus pi bor je moene bliana. Kun daar beli gegaan wordt na daar hier goller en jabo. Goed ik toe hoekom sit frei tean or het kletje sinas. Toen ik jou het der makische het der maak. Toen ik jou het fat je gareetjer. Wat samaach gedien bartra hargestine segoba. Die moran trua ju der bartra dorf moet laat gemene gekletjes in zulaten. Es beter go hun leidinen zat dat go hun tijde. Wie gemaas nie ook hol khotter hollen hisen. Es hermaten word no erg naar de tijden makische. Dus soort proteste gemeles. Nie rousige kersagol. Ach ner bishe shier gemaaslo tarn temacheram dinet. Ken at ik asin per bocht ach stach golwa as gebor watje wie na milter faad. Agus nier sagt turms fihe kushmeke stachintje nier at 3 hauli na faad broke der khaykhig pawlar sinyaska. Ner keerte wacht na hier khore gawer holan ki bagmatruwa. Khani kematruwa geslosa. Sa'n goed de fa le marketeerna. Shahana der marketeerna. Kai it na broke gus na kin si der madrua agus som promisugetiet. Agus morde der mechtotiet agus bei de khassa bei term adla kurort mar bengrian kalpuiter fa ner bestu geirini sat kaluna haskesha. Wa marketeerna bu khos madrua snier ni sagiet wantje gus khashegiet. As khosas ni med da warel a mis da broig ir na madruach per harb khashes ir gwolniet kauner khan tiwa grayim agus stimmishan usnu ge borta es niakan marketeer na per kristed nu grangiri an kal poie es nervie der shagar shageri mach goluna haska es nervi shet yakta sinasku kerte kitchana hier ba khamatruwa laude matruwa di stach mor sugetene sitterfa na broke gus na stokiwe termet le kurort
le heisiad a bheitflach báteach, lach má cytíar na buchas smód leis. Tu cytwlialach nam sy'n ochtan sydd er mater o gyda mor o senid ar sa agos camwyd yn y iawn. Agos ni'r chatwan i hile soltyd ar sa na le sportyn dy chair hen yr iaf o'r gwhw nach mae i had chydais le he. Lach má cytíar na buchas leis. Dim ele hwb, wat ys twas tîb croig y fi fiar o ord. Agos nere hanig dar ar y wloch fi yn i hawn nhw'n i titi. Fi crwcael yr yn oie agos hi bwch ar cyrraedd ar y war siwlyd yr sysle ffôn agos ni mor o'n achor sys y fydr nere hanig ma cytíar na'n tiach i'n y boiler lagsau sŵl i'r iawyd. Agos fi'n dorot sysgwtig y solos glor bwr y machas. Nere hanig dar ag y doros bia o'r sywad ar uwe. Chwan ma dar uwe stach yn tysa agos chwan ma cytíar na stach na ie. Fi tynnu fra iarag lasta yn y cracianon. Tynnu gyndiatoch. Tynnu chyffyrnoch, chafyrnoch. Ydy cocha syngon o'n mwyngon a defwyn leheb i si chabrawsyn. Lag yma dar o'n was bawrd bia agos di fi'n tol hain agi. Hyn fer Jacob y stach agos dydr y sa agos dolod yr y sa. Ys nerfi sy'n dyn taco pydyn acab sydd ar chael tîb gyntynnu. As y sydd y caint. Hedyn mi der yma dar o agar ffwy asyd y las mohor o tatw. Siader ma cytíar na cahamer o gyda. Wel i dysa ag farad y gynsiad gwogwch ni glaser rwy môr dysa y tantian o'r dysyn. Ys ag y top o'r fôr e anach chi'n dawn i dysa tan y hen o'ch i stesys y dawn ag ys tan y hen o'ch i stôn ag ys ysgraunis y dawn ag Ac cahem sydd dysa gael ei anach let y moriach gwa mewn ten o'r dysyn i dysa o grwogwch ni glas ac y dysa ni'n mer olat na chwi mewn gohyn o grwogwch ni glas chala mewn anau o'r fwy. Gwra mil yma hat y der ma cytíar na. Fyd ar y cant y cora fianiach, sgeliach, twsa, cholot ym gyrsa mach der yn ych sy'n ihe. Ach wat ar y cholo ach ni'r ial o lawer yma dar oa. Deir ysau agos neri deir yma cytíar na I bawr dol nhw biag ystir ist ac un wysig yma dar oa. Na'r fi nohon yn tig ysoltac y bdymydor. Agos na'r fi sesi ar gymas o lo cert y gasim i'r istiad ach y golw wasg o fod tele y fi wad erin I bwydig ysni bod asa na niasg yn lor y fysyn. Ba'n eith na brog agos yn stocin sydd ar yma dar oa agos yn promisiad agos ba'n grian o gael pwytr hwnnw na'r bestw gairi nisas colw na hasg ysio. Gwra mil yma had ydy'r ma cytíar nhw. Chan ma dar o'n y brogo, ys na stoc I hys yn tyf siar ar y gwol yn cael ar chan tiwa o grym, gym ysio nwsnw gych I forta, na'r fi'n grian o gael pwybi ma cytíar na gairi nis o cholw na hasga, fi'n ma dar o'n y hir o fe, mar fi sian o hir o fe. Wel ydych sa, ty gytwlian o'ch nhw'n tyr eist yn ochtyn sydd ydych sa gyda moros, agos bai hys solt agos borten. Agos ni bai gawr yn wasna ni sartu dersa beth o gofyn len I chi gyslen olad. Ymel o hob, agos o chi hen ar nidr ni hir a be chwrt os twat er bwlwch croig, agos o gael sisla pan o'ch rwtiob sgar gwac am ac y tiarna, cahed nhw tiachyn bod o'ch o hol yn ceirna, ys chnig sian ni hir a fe. Honig dar ystach agos fi tynnu fydal yn y cracianon. Rynnu ma dar oa ach rygser chahid agos cahid goior agos lagseg ma cytíar ni stwtsel y sys. Rachel ma dar oa bawr bigys ôl agos dydr agos ôl dar y sawa. Fi sied y caint chal y hort, pianias, sgelias, twsa, cholota, nhw gyrsiad awnt yn y hi. Wel I der ma dar oa ni fe artid y sa airich o moch o maoriach agos fi artyn yw, agos ni fe'n erid le siwlad ydy'r sa na amsa. Be'n mwyd lwg o ma maorach ydy'r sa yn acile caher rwgach ni glas. Chwad o'r cholo, gos nerid eide ma cytíar na lor na wariach, soch lwa, fi feli ac i'r mawrdig yma dar oa. Dim yn y hob, ys fi dar y siwgar o sedir I tri nhw caher y chlwgtar nhw'n nhw. Has yma dar oa, bat o wysgych tro llet latin sydd y sa go chaher rwgach ni glas. Chayr yma dar oa lof yn y ffowco. Harn tre nis, brys nhw sort gwabibeg. Hwg sa gwa cytíar nai. Sa lof yn y ffowco rist agos harn tre nis bwydel. San sydd y sa criet sy'n y ffowco.
Chweir mac y tir nôliad. Wat sian gwrdd tadi psen ysyd er ymad yr ua. Ner y cystasyn ysyd er ffag ydi gata, tag al ystach ar chair rwagwch ni glas bei sar wantan. Fiar o siaid caltw gael, aber gyrtori eich mawstid. Gos ystach ydi rwagwch ni glas yd er ffag at sy'n sŵsens gael o. Tu cysesyn y mach yd er ffag agos cesnio sew. Ys fiar o siaid yd er ffag cesor cair di fit o malad. Agos aber lysyd er ffag ar y jas o wenwch i fitw. Ilen yn yr hach gran yn dawn i dyrfan achwyl cydiac o bod gyda cydiwyl y clwch ti tila isib na hen o'ch is grainus o dawn i dyrfa agos twrcha poi by dyrfa arb o'ch yn ancwych yr ac nid sef holen ar un o'ch asyn. Ac fi gymat ni'r o'ch holg. Twrsiad y dyrfa'n priachon o sgrain i gysystol y gwyr y sychedwyr mar nila warw legyn i fe am warw legyn gymaint cair dad. Na'r ecysed Tor eich amil piwan gymrwysad y ffair y briach ond sy'n ysni fe ein ein ei grogwch ni glasid y ffair ein o'r da hen ymach feith chahol yn lys. Agos yd y ffair, tas oes e tar yn ten o'ch i hwgyd yn sy'n yd y ffair gymain ten dyrnach tarniad ys besa bonot yn hyn wrth yd y ffair. Twr siad yn sy'n yd y ffair ten o'r da. Na'r eich siagwli cair dad. Gran o'ch yd y ffair ein o'r da gysabr lys nach o tŵn anna un o tad yn i thorsol o Ach am achon y iad, gynni'n tŵ waid ni thora, gwylwn i mwr cysolus er mar taws at lo, ach gynni'n tŵl sy'n eich yn dyrw mae. Ys nari offos sydd yr ffa, glwagwch ni glas ag yswyl himpol eich air gyharfon ti gysgarm na golo, croch lat y ten o'r dyd yr ffa, ta sesti, heb i anam i chwrwyd ceid nhw gysion, agos clwydwch ar yd yr ffa. Ach ar y wac y tŵri a wyd yr ffa, heb i trasgwrt na troiers dwyd yr ffa, Pan i goron clwydwch gynny'n o'r da. Nw mae chorint yn clwydwch gynny'n o'r da dyrfa hwysio te wysgioch 3,000 o leis y torni yn se. Agos las se dyrfa timpol cair rwagwch ni glas leis y torus y feithid. Haid o se hyn y dyrfa gys dwi se sech y daim gys ni wad y licus i atw. Gwmai tw goffo. Ach toig my chwyd leis yn ysyd dyrfa dina sy'n. Dim y mac y tir na, agos ni'r hwn segad ar eich segad i gata rwagwch ni glas. Fi'n siar mon tol, ysdiar sei cer segad tŵt segad torwch mawstid. Ni'r ni'n siar mon tachad ystach tan i rwagwch ni glas yma. Fi siad y cain, ges o'r cair dy tad yd yrfa. Ias o wein o'ch i tamed yrfa, o'ch o cwtarm. Bai dad tŵn far cyn na hastyn twymse der rwagwch ni glas. Stach rat yd yrfa. Chwa, Ni wad chorsan hi sydd y siwmro brawa agos ni wad gyda'r siarmon tag i'w gysampli a hon ag ni radio bwr clwy bers ni eitach fferb y branwyr fisach o gronysyn. Ni ni mac y tiernach brehed fel ofyn o ffolc agos harn sen eithaf brosyn bygsa harn sen eithaf bwydel agos ni moran cymryd tîn y byrn y sed. Nere bisar nhw sgohonwch yd clwy agos erin i am bolis y dawn. Rwy'n gysar o'n tair gys rwysag ydi grogwch ni glas gys bonsio hwe. O, dyr grogwch ni glas. Rwysau. Hanig sag ydi mac y tir nhw. Hysyn boch yli dy ffeles gil y fwhwb. Hysyn y siar o'n ti tar yn tege. Chole yna fi gwrdwn yn gysal gronio rhaid i gron i am pwy. Ysner fi nhw'n araf y pwy. Hanig grogwch ni glas e hen. Gydie agos tiersach o rhaen e'n dierand mac y tir nhw o rhaen e'n ylyn sled atwyd. Ni dy sachau e'n o fawn. Ach yd y ffetwr medes yn ysyd y ffa gyfec meltwn anna yn y tad ni thod na tawse. Honig se gys y ten o'r dage agos hoi grogwch ni glas y clwydwch o ysbawnsach o e. I'n men anna yn ni tad ni thod na tawse dyr mac y tir na Ach di'n mynd i sor o wadau dyrfag ysbesianau ni eistedd sy'n morich da ta seniw. Mae o yma ymledyn o sy'n ei. Ia pwyd i der gwagwch ni glas ag ysbolte. Iac ar ystach yn dyrwm yn ochdau dyrfag sy'n oed ymwneud tŵ gael y cholo agos fet tŵ dyr awr di yn ylys. Tawg yma der mac y tir na. Fi hyper tege chwysach cholo mar o ie agos cadr yn ysach nir i chapsau a dyfend sy'n mynd i sylwg. Chrochsel is y ten o'r da ach ni'r chorsiau yn chwldwch. Chorsiau pys o ma o chair rwagwch ni glas. Hys y segon sydd o boel agos y sgalbrwch i ffyn i chwyd ylys y byd. A fi sa pol yn yr i tras gwrs i dere agos gyber dwtsel y sen. Jaswch i edrych fe. Dyna o wasg agos o fwcho agos solwt yr ympwrwyd.
Cén dealaíon an tre acha clúltach a hógeal gan éon óirta agus buinte tóg sean clúltach Rwy'n sean ar y torn agus gur wan sean mhuas mac y tirna agus gael sean ar y tolis agus gur gwys eisiau grogach ni glas agus ych aderim siar o'n tilwg lan o dres ni wadil I gyda'r agor eisiau gofo. Rog o dred, I grogach ni glas a hyn I lianach lo. Na'r honig siag y dia agus engir I'm campar o tŵmau yn y dyfa. Ogydar cangol na gwyd chylwn sy'n ed gyda'r agus gydocht Arnwys gyda lairi cyn y chysyd eisiau na'n sgel yn sych gyffawl o chlwysau. Cem ffordd at tŵmau yn y dere grogach ni glas. Ni'r ein ar tamar I dysa me ffriasi me las wohor. Wel mas mas yn edrych grogach ni glas, ni'n mwyd I gael y dyn yn dochrwyd. Sgeil y mwyd A chebi o gybrach y dysa dy cytwmis hwgwmsa. Len y tri chlab I dysa tai cwch ogo na gael mawr y tan y lehed eisiau gael, twrm eisiau ti ten orda agos mil y fawlte. Dim y mewn I holiday mac y tirna. Dim y grogach ni glas ag sel eisiau ten orda wale, ein sach y derm siarmonti, dim y mac y tirna bocht agos fi siafwch agos afathga, gyda'n logus yn eich garo chile. Agos nid hannig began i'n gwaaniach yn oleon heb I branwr nisau, cyn dawlach yn sen y hyd eistedd ych ar y gabrfe ach y mat yr ua. As ni'r sian gargan bat yr ua chorbe, ni'r lawr I mat yr ua. Ni'r ni tŵ ma'r dwrt myslat I dyr mat yr ua. Ni'r ein ar tamar I dyr mac y tirna. Wyd stoch na ro dyr mat yr ua. Ach ydy'r fa, tan wedyn sydd yr fa, chys gypwy ma chwl tŵ geir I ydy'r fa sŵl y tŵnis. Twrmyd yna un sydd yr fa chwch ogo na gael mawr o. Gymel o hwb, agos mas fad yn nhw gawr o hwg siarob, I'r chwn yn mat yr wedi am gyr sefwysgych leachet slad gychaher chwch o gyn y gael mawr o. Agos hese. Sa lofyn y ffoca agos harn sen eith brysyle. Agos bwydel. Na'r cystwn sydd y ffagyd I gata chwch o gyn y gael mawr ta ser gwych yn yr gata chrogach ni glas. Ta siar o ontyd. Fyr o seid cael tŵgol agos haber gyr o torech daibre. Ter siat yn sarwant sy'n lati der ffagad astyn par aibre o'n y cael mawr o. Ach, gwrs stach der ffest yn chaliach fawr mach. Fyr o sydd ces o'r cair dy tad ma ta tŵtorech daib. Aber lehed y ffa gyr o glan y claf ti gys tŵeti agos chwili iaron ymach merigyd y tatw. Ni le chwabyd y ffa'r hach gran yn dawna chwil cwdac o bacob. Ta cwdac o ultramerig ar o byd y ffest cwydel y tang ar a feti lwgydau. Oes ta tri chlafec o byd y ffenw cael y glaf y solir hach gran yn dawn. Sy'n ni'n chlafed y ffet ta grogach ni glas I gyr ôl un un orda. Aber o byd y ffet gyr y gasw chlaf ti fi tŵ. Twr si adyd y ffen chlaf ystyn o sa gahed le droch warwlit. Nach wyd si hapan nach wyd I chair dad. Cymil, Tore a chamil tŵ awn gymrosau I dy ffet gyr bringol wydel ar ymrys agos tore a chamil tŵ awn ie. Agus besi chys gŵr ydy'r fel ys y glad y solus y taike y chyrach solus ni ket y mil to wale. Nere cysies yn ydy'r fa, besi tarn clad ti gwyd gymau tŵ torsoch. Nere bes y chlad darnach dasi ad ydy'r fa fiar ywl yn llawn y lycia. Ler si lat na chwyl ach yn chlab y wawan yn chlab y storen hach gran yn dawn. Twr si ad I dy'r fa gyfec si o tŵnan I yn y tad yn I thor. Aber ystil e na chwtwna yn y tad yn I thort o lo, dyr ffag gwylio mor cystolus o'r ac yn un dwi'n I thort yn y hi. Ba I eilach dorti dyr ffag liacar ystach yn dyr omwy, agos ta sisti gosa, agos ta gosa dyr dochrwch y dyr ffag. Neri apostwn y cael o môr y dyr ffag ystig y siarmontydd, chylwch yn awel himpel o'r yn symdys, yn melat y dyr ffag o'r lat y cosa, ac ar y wac y tŵri o dyr ffag ffanig y goro, yn chwab as y gosa heb I cert y horlwch. Dwi'n ma hwysyn tŵn y cael o môr y dyfa heb I siant fi ad yr rwgach ni glas, ni fe siant y bad ma fer yn siet sy'n ort. Tog yma ad yr mac y tirna. Dim eles, gyda'r segyd I gat yn y cael o môr gys fi'n siarmon teid. Chwan siarmon ty sast o tsygar y ffargyn at torech daibli, chwan chaliach fawr ma. Oes hannig sigyd I as gesn siet, dyr si ces o'r cair ti fi agos dyn y seie.
gur glána claptí Americach, chola túatí siar nach ípimach Merigid. Ach, ní a bharú le ceoach ag sísteacha. Ar sí searhaanta ger an chlad búra America a bhísa gaid, agus tháinig sé go síagus, níar neamach tíar nach chlábe chuir an fóca, háan sé í sa budelín agus sa bhrasín, gyd se brina sa model ar ymwys chymryd se i he, fi si cha glach ar sgwrs gynnion si sgohon yn chaiach wawr. O'r has y si dawn ter yn awdlar lar i med. Hys yn bwch ydy dar si cen y fi testel mwynhau, heb i poi ar y stwrm sydd dar si ta selef holed. Ta clatgyn selef glan y dar si gysni yn begona. Hys y si at y tar yn tege, nhw gyr sesi ar gymas o lo, ac mi ar y miniad y roigi. Ar ni'r se togel o wadid. Ach, nad y fi, gyr se gyr yn chlab y licis, dwi ti gyr o chlab y wawn ici, na'r ydy hydyr hach gral yn dawn ach na'r wrth ici, rysyn anna i yn y tad yn i thawr na fi si. To'r am i dysfa gyfecu mei. O. Wel i dysfa ni'n menan i yn y tad yn i thawr sy'n lo, ach mae'r bwyd dysfa dyn yn mewad ni thawr sy'n hi. Ta i mwr cysol y sy'n lo ar, dysfa mae'r taw si. Ta gwmaed er chaliach fawr ac ar ystach yn drwm yn ochdau, agos pet tŵd yr awr dyn yn dysgu am y bydd o grotw gael eich holo, ach bydd si rai tir maginat, na bych fati syrt, der ma cytir na. Dim yn chaliach fawr, chwa ma cytir na cholo mar o ie, na'r fi hyper tege, gys fi'n chlab agos y cos ys siomro. Fi gymas ni'r o gohol. Dan sy'n ach ni'r lag sial ofyn y gos yn o'r i glabe, nhw gwmwysar y goliad, gyr airisa cydiac o bysrana, agos heb i balach o pwrs am ach, roch siar ys y cos yn chlabel, agos dim yn eis. Fi se siwl, agos heb i trasgars ti fi sial le sy'n ein o'r fi siaf o'r hach neryd, le sy'n glad y solus. As ti deri fi siaf o hot sa wasgach am o'r sa fwcho, am ys yma'r dwrt be hal yn dysa, na choed y dwrt y dysa para o fo agos para o wasga, ys ni'r samnach o bolbot y gos me wahor lygme dysa, agos solus er yn pram. Mae'r fi solus er i glad i digyn tŵ. Yn dawlion yn se, ach o cos ysgyd, agos neryd ysgyd se'n cosa, rwy'n eisiau neryd torrain, agos gynwysio tiawsgych 3,000 o. Sgal yn neryd sail sio'n glad, agos gyrchwysio sy'n y calw môra, lerchos i gyholus rhin y ffyniogi sydd i gars yr aon. Chwysio y calw môr gyd siarw o'n tilwg, ys lan o dyra. Ys ni wadel i gyda'r agor sy'n rhywun. Agos, hagyd yr cangod yn gwyg chyw gyda'r agos gydochtyd. Ys diar o'n chaliach fwrgi cen diwna'n dawlwiad y gwedi chlabe, y liedig o chlabe wo. Mae'r achna'r biwle he, gygolit sy'n tanam. Wel i dysa, ni o gaitin sydd y chlabe dysach di'r ein ar tamort. Dyma priasi mylas bohor. Wel mas marsna dysa i, tatw gael y ffal bohor syr, ni'n mynd i gael y dyn yn siort. Ac y gamit y chlabe, ole re, so dysa ni'n mynd i gael y cynnal yn y chlabe wyd. Ac y chaliach fwr le yn chlabe, agos gyd fer yn bala. Fi sa'r haw gysa bwch yn par bocht y gysa chalach o'r ied na'r fi'n logus yn ys garo chile. Ys cyn dawlwach na hir o fe ach o mat ar ua, ys dahin ma cytir na'r mat ar ua gyfagr a cynnal perigyd. Sa'n y tyder y mat ar ua, sa'r ma cytir na, ni'r ni twm o chwrlia ar eist yr eid, ydy'r mat ar ua, ni'r ni sydd ar sa, as taw ni'r tyfu am oed. Sa'r dwrt y chaliach fawr nhw'n sydd ar sa, na'r fi mei gymycht. Wel ydych chi heb i log o broch, ydych cytwg y dîm eisiau, agos y gyrani yn rwyd ar chi yn gyrani yn rwyd taig plebysgyn o'r ydych chi, rei sem os y dawnhed y hort y gwmsa, y wyd na sligyn i awr ydych chi gytal, her nach wyl y ledig y chapel yr hach gran yn dawn. Twr ym ysio gyti da chi'n chlab y solus agos mil y ffolte. Di'n mewn i hol y ded ma cytir na. Ach, le se ma dy rwa dwtsa gybynau dwtsa le se gaelach fawr. Tig ym y ded ma dy rwa, ta sam yn sydd asa cargyl o'r na rhain ar ta ded. Ach yd asa ta gyda o'r mach rwt yn ys. Cogr meselatyn sydd asa fwyl tŵd y warc o chwa. Sy dawn her yn sy'n y fi roi plebysgyn o'roch na chwnwyn. Ach, a mae gen y darmod yn sy'n o clwmon yr yna yn y melifiad yr roi. Ach, bwyd gyroni yn rwa fi ege, gys ni'r o taded,
Achsli gini oorlug getaal agus bu capel begolont sa dawnga. Ach, wil toe de waken gewoon is, het de materule maken tierna. Bij dat ben je maar keer kapel te malen dersa. Tago maar de materule, die noemt ze kapel die hen is. Vreemde gestielen dit dersa. Dus nerveus het jelle die ze trainer om te tijden geleem, ze jelle. Goeie. Hoor de materule simpel smielig door aanrooien gewikketje. Trial waken tierna gewikketje keer hersen aan maatkier. Ach, bij dat voor samaag. Gersen barca chwa. Jimel materua, agus na seachni gewortes trene hedes bede diop, ni gudi swisles. Agus ni rangi geworte gal brenne warned. Vi sé tort seach grug seach lawn, seach male kustlane met isaon. Naar groene serie am gerlakse, de serie kosta Holland downhead. Agus ni groene serie am geratruskir ket slaat gehair riefle bestien oorlog. Wie het al heet. Ik kom als niet ook geholk, net wie haast om uit de roe. Isle is het ervan, Isle. Alleen is het ervan. Zal hebben een volk, als haar zijn iets prijs, als budel, als eens kreeg zijn de volk er zijn maar niet toen daar ook te halen. Als nergens toe geen jaar tegen zet er als haar wanted. Als niet haar wanted tegen zet er haar haar wanted. Gimpel na car chamale hele. Maar het is een kapel talje te doen tage, agus sumi gaske gehalanum, aan ik geren een kapelsen. Ach het is beter dat zeg door moet je. Ik maas niet gehol. Vier een charmantie te zeg al toe gal saber grotorig maastir. Vier scheite te zeg kesor kaert taat nerke so maastir maag. Aber dat zit er Gebeent hij op de tijd morgen nog bij toe schaak blijven. Naar ons kennen kapel wie ik tijd, als ik er toe ja zo kapel, hij mag ook als te blisten. Nu hij mag taat er aangleden, graatje naar taat de grondtaltje. Ik toen aan kieger op, als de kapel begroeien wie het haakran en doen. Ik schiebran weer de kapel op oorlog te doen er bij haar hele. Nee, je kreeg het bestien oorlog uit de zeggen, Christian Schaarman te keren. Een kapeljes groene goles, niet het kennen kapeltuigen. Zo raad hij. Gaan toe kameltjes aan ook al kameltjes ervan. Niet wij schiebran waar we mocht blijven met ervan speciale kapels tussen te doen. Dat was het haar en toen het niet ervan. Nu ik mij gelijk aanrijdt die het eigenlijk niet. Snel kan er nog het ervan gezegd. Maar dat zeg ik het ervan. Kom ik geen varen naar goed zijn aan je tijd niet zo naar thuis. Ik zal nu niet het ervan wel. Agus táir bhela cholle. Aber sila si sa fiar julen chán ligin er bheith siad roiad. Tiar se gún capel bhána lige, agus gyda'r siad ag a vecchi túa. A chog, gus anún er a chanig mac a tírna, bí se bant an apar cas a gáhúd bí se a hálan sin. Ul tún anna sin a táda ní tárna tá sé der a roie. Bei dad camer rola tidir mac a tírna chun men anna a táda ní társal ó, ach tína men ní társal na je. Pág sa stabal a leidir agus stabal a sa agus cyrmis a cuí nach deid chaile de me chola is nere cistú máir a chaá iesach tabul sé sa níanó túa. Ach bí go más níar a go hol rinne rífle bestín órach sin agus chua mac a tírna sa stabal mar ó ie nere bhí sean ó ie agus nere dain sin grochal a hór simle chachtúr timad a rúalis a bhaca séri ab nere chúr tsele sigaránín agus a tríonaid gona heachtan intina cymrw gobrauchaid a chas a sgaraid le gael marciachtaid. Nw a daiach go bineroid. Go grahat sé hen agus ar a gabel yn ied go lwsa di sŵsgach 7,000 ner wylach na belanau. Ach go gael marciachtaid agus go raig i gymet syna tiach ar o wale. Dwrt mac y tierna gyda sy'n cart. Ach ni mac y tierna mar dwrt mad ar ua ach leis gelpad i yn y gyr ag sy'n gyra'n un leis ymach dawn sy'n y Fi sé tarn tí an na dhé agus gaag neach mac y tíar na bawl bí sícha de leis y byd. Gaag neach an gyra'n na bawle. Gaag neach mac y tíar na bawle a cha fol go pawl hyd yr oed yr asgwrt ag ysang o'r tŵch y môr agus gyrwlt mac y tíar na mwys y fwy nhw at y cynnaid y lla. Ber nhw cael ty marw nhw felta Bai dad it afrani be mishu galinian paul tetsen bawl be hagro sheach gwam ser martiachted.
Blatan ni sa chaidi gyleim. Agus nera chwrsa chais tras nera grimi gyrain. O'r hasyn gyrain un y setrach agus chras hen. Wyl yr og y fel yn ied agus chwsian y cet y miltiad. Chwsia reifle bysdyn o'r agus ych charwant agus ych edym agus lan o dra. Agus ni wad o wael i gydrach yn yr deg o'r sengir i'm. Agus nera o gydalair hygyd o'r cangod na gŵg chwyl gydyr agus gydochbyd. Ar nos gyda leir cyn o'ch asyd esan a'n sgel yn trach gyffawl o'ch lwysio. Ach, cem ffordd at twm o gyra'n un yn capel y talis y dawn y der o'r oie. I'r ein artam o'r tydyr ma cytiar na fi me priasi my las fawr. Wel mas yna e der o'r oie sgil am y teir hw. Ach ydw sa camyd i gyra'n un oler e o der ma cytiar na il mysio cynnal dy gyra'n gomwych os mae'r tas amlach fod mewn anach ni'r ein artam yr e o'r tlwm. Wel i der reifle bysdyn o'r tamyd ilig yn bor sir lad. Ach heb i log y broch ydw sa ydw cytwhog ymsa. Agus ydw'r twhog ym ydw sa un par og mys ydw sa gymposa. Agus ydw sa hastoch ben celywym. Ydw'r twhog ym ydw sa un rwy i lawn y sgole as y dawn hyr. Ben gyra'n un rwle ffolad agus mil y ffolte. Diol yma mae i hywed ydw'r mac y tirna. Hi gymas ni'r ag o holg. Ddim y leis agus fi se trasgwr tygys y gael y bail sy'n brchogi nhw gyda'n lagus yn y hisgar o chile ys cyn dawl fi yn y hir am yr eist a chamat yr ua agus fi cymod heri gyn is mwyn sy'n ymat yr ua na hana. Bwy'n ein sy'n trib o gob ar sy'r hyd ach ni'r nes e cwdl yn bat yr ua ein gob. Ach fi gymas ni'r ag o holg anig sy'n gydyn ni'r yn y tomat wrth mysilat y der ymat yr ua. Nes i ni'r ein ar tamar i dyrsa. Di'n meddwl tefel iawn ys ti der ymat yr ua. A tas am y der ymat yr ua gys ni'r fystil am gael mawr o'ch ar lat. Nach fod ys am cern y gas o'ch orffen syrt nhw cael siag o'ch chor. Mwysau mas dwi cern o ti der ymat cytir na. Cyr me gael der ymat yr ua gyr ger ni'n rigla o'n ysgole y tas siag o'ch chor agos gydw'r siag o'ch tigar o'n ni'n mag yn twyr esi. Sy'n am na cern yn cerna y der ymat cytir nhw siag o'ch chor. Chap crwa esin y der ymat yr ua. Sy'n cael crwach o posa. Ach sy'n am cern y dyrfa edrych chwile hwrt agos chwile chi dyrfa bedr dyrfa gwrwch mwyd lynyn i esin. Ydym sy'n capel i'm hen yn ysyn dyrfa ffrin agos diolyd. Agos y bwynt y secys dwi'n diolyd ar ymsyn dyrfa agos y trion teir gyleim mwng rwy'n sy'n diolyd. Chwa! Fi se tor sach grwg, sach lawn, sach mael y cwyslen am y di sôn. Ach ni'r chwn seri am gynnach sy'n yn dawn hir. Agus eisiau gael gydawr hiar, ni'r ys cen y cet y milte y chwysa, nhw gyda'n eich sewsgych liached, slat nhw ced, gychahed, rwy, lawn ysgole, mis y dawn hiar. Agus eich mi yn ddan o gynni'n bwyd ocha, y fi ar hach gran yn dawn. Ach fi gymas ni'r o gyholg, fi mac y tir na hen yn ys, na'r byd o, chybyd agos fi not y bys y dawn na hen. Agus cymryd yn wrth y led, edrych malach gelna. Ach fi gyma, nere hanig ta wsgych dy tacharfen, chahar i glan o sgole, has yma dy rwa. Ni'n wad yr web i sen sech na chapel. A chashe, wel yn sydd yfa, ta mis yma chapel ni'n yd ysach y das agos ta'r hach gran yn dawn. Agos yd yfa, gohtwr eistedd marciach ar ymsyn erbes mwysgel yn siamwyd. Nær i cystas yn sydd ysra gat yn rhaid ysra na sias agos na cwm tada. Ta'n gat ag orri eig yn ord yd ysra agos tog ym siabo gyd ysra ffarnir mwng rhym agos glanwm ystach gael emi. Níl sydd ysra cen oed hach gran yn dawn wyl mag drwy, mag banriel, mag prinsa. Dyn west yn dawn yd ysra cryni ar riglan ystalisyn Als niet eens de kachter, ik ga niet als te doen, dat is kaak op mijn niet zo netje. Ach, dat is bij de gedurch met de woboy. Ik ga maar sneer ook geholk. Net ik kostuusdagen dat is na hier stiem ze gezegd, toen mag er iets als morgen roeien. Als het is je zegt dat is wil ik er aan niet roeien, dat is dat griefle bestien oorlog te doen heeft. Bij me ze zegt, maar niet tussen nou. Hoe wat doet ze? Chos a log yn y ffoca, agos hi'n se crimi yn oerige.
Chysala fydd eistedd agos sy'n se creibín ergyd ege. Nær y cysrwyd ys wanrian sydd o'r sydd ysra agos eistedd tŵ sy'n y tŵn creibín o'r ege rhaid ysra agos y creibín ergyd ege manrian. Tag yma der ma cytirna. Ni'n ffargan mes yn snwyd ysra bei wmosid. Cyrra'r dy chapel o'r stobl ysra misio agos gyff y metyn dalwaid ysra ach ni mor o'n achor fes mewn na hysach yn edrych tŵr ystag dy un erw. Agos i gymas ni'r o gyhog Al blas ar ma cytirna a creibín o'r i ben o ffog agos y creibín ergyd wel ser marciach der y gapli yn rwy'r is der y mat ar rwa agos der y hangsiad gydyn gat am o'r fi sarwan tan nir yn y mat ar rwa yn capli nach a dair si gylem tchosi tri trahan i boi'r dyna fi'n gat ach ni aca en ar o'r timpol reilan o sgadir i efo chapel yla un ysyn ach y capli yn sy'n rhaid yn y fflidyn te i gyma Hasha machar eid ar ysporos o'r oie. Han wfwyr o'r oie, pwagro gwrale hydaol, agos y mach leis, agos y wanrian y janach leis. Na'r chwaid eisle ma cytirna, agos dwlsag yn rwy, agos dwlsag yn wanrian. Agos sa fe dwlw ar yn rhigob, ni'r ni'n capel yn rwa, a chwasi ar y laglwn, agos dwlsi henwb. Ni'r ni'n macar tirna chlabach ar yn y ffocus sy'n sy'n chreibín o'r ege oie, agos y chreibín ergyd ege wanrian. San wy'n iactar y ledyr i afryfe, na'n i eistach yn edrych, dyn nhw asol mara. Na'n iarp o frawch yn oe. Chyd o'r ei sarwan ti, hwgyd yr lob y capin, chyd o'r ystach ar tabl i, gyst y gwstach ag un mac y tirna. Agos san wy'n tor dîner ar un ach bu'n y cet, agos yn y cet ysdi, agos y chahar lôn, ys ydy y tog al dîner chalaid, ach heb i symrymor ysdi gw mac y tirna, fi chymale cet ysdi hal, agos bawr des cyn bawr, ach nid hyd yr ystach ag ydyn ar ych i bych. Ni an balach cenor o dyr hen, agos mac y tirni gysych ar y be, y fyd ar y gysych meli. Agos fi sgarter y fer hwys, agos ebranwyr y fer hol, nid ych yn ysach ar y mac y tirni gysych. Ag mac y tirni fyd ariad, agos slawsa, hilad y sa, gwyd sy'n byd i'n eintes, gwn chywil mysio gi y bia. Ni'r lawr ein yna. Bi chnig se man gyda'r choriad, ach, wel yn sydd asa ni la choli ben un sy'n i ysyn. Yn reich dyd asa wel mis ym morior o Somalia. Snach un sy'n cholog yna a wel yn moriach dy byd asa agos ni la choli ben un sy'n i. Ach fi gymas ni'r o gyhol, eich yw'n dîner, hod dolsiad, stral, na'r fi sy'n dîn tacob, hannig ar o'i stach dy Symro. Agos fi gyda'r acob y fi aon na neffig i erim. Agos arm capel acob, agos fi arm ag yr oie hyn. Ach fi yn y cet y capel on, agos to'r capel i'r chaplach bydr sy'n er na capel y bawr byd y dawn. Dawr dyn roie, chwyl effig i'ch erim, agos chwyl y capel o'r aon, agos y capel i'n rwa, agos mac y tirna, agos y tor tri ros y marder o timpl na carach. Gyfecyd se cacob capel y bawr a haniwch, lesyn yn un nôl marcoch, ydy gyn tŵ, i ffynio gorau'r hif na carach, agos fi yn un, agos o'r eigos y wanrian, y bran o machri dy wynog, agos chaid i sy'n tri hwyr yn sy'n timpol ar y gael. Ach fi gymas ni'r o gyhol, chwa, mac y tir na mach, ag sa mach a chapin i'n rwas y stobl, byd yn mat y rwa, ys wyl ser marciach dyr gysert fi ysri yn ergyd ag ysdiol y dergyd. Agos chwa ser marciach dyr, agos y dar y bawt yn iachad o'r timpl na carach, fi ser gael mor o'n bwyderil y gacob, o'r dere. Diar o'n reigon yn un, cacob sy'n yn ysyd asa, yn tintyn hen yd asa, la bych nawr yna cosart, cacob sy'n marcach yn ysyd asa, ta mi hart, chwa hart y chedd bawta, agos ta tiach tart y dar bawta, cacob marcach o bawr lat a galer y chwlo. Fys y bai dar yn un yd asa, fecer mwyd asa, bedgwl me gael y mw, nach wil par bak op gehoorzel nach een moentje, agos tan kapel in yd asa gemoentje le sein, ys moentje na stesyn as braucha, na'n fartar marciach ter kapel in begrua. Na a kapel in an stesyn a iach yn yd. Tam ys y kapel rwyd cema, y der yr oie. Wel heb i cartasib sy kapel der y wanrian, tam ys y kapel sach nhw er i ni thor. O tag o mama sy'n y der yr oie. Na'r cwsiad tartan sydd asa er i chrib o'r osfa. Bi mwyd asa,
a iawn beth gwneud. Fi mwyd a sa, agos tair y gyle me'r chwlo. Fi gymas ni ar y goholgled anig dyr hart y trib o bawta, fi'n capel i'n rwa er y trib o capel dyn y fil y gwrb. Agos ni ar yn un un ach fi si mo, agos ni ar yn siach o lof y lagan er chari yn y capel un, ni ar yn capel un anodd chwys i gylem ti hir ar y chwlo. Dim yn o hwb, agos nerach yn eich na heffig i mor, agos na capel y mor yn o marc i fi ar na capel y mor o, yn un un i gael gylem er chwlo, mac y tir na, wel jelesiad mar dyna, wel bwor o hwba. Agos gen dawl i yn siad, ach tymod nhw sy'n dawl fawr, agos dim siad nhw sy'n gyhi borta, gynny'n y tis mag yma'r dyr a pwy'n gapel i'n beg. Nerach yn eich mac y tir na gymach dyr, am ysyd er mac y tir na len un y roi. Marach gwyn ffati as arm sydd ysag o gyrun yn osw, nhw'n nach me hal am panach dyr o sydd as ni roed i sy'n tas arm sa. Na bych ffati as y bert yd ysau, gyliac y simis, gyliac yd y chapel mysle. Na yn chapel, wel y tam sy'n na'n chapel warciach yd ysau, chymale par bag, ag tag o madir mac y tir na. Ni'r yn y sech as y se bew o mach. Galgar as y se pogol cawn peris 3 cyn i ia, as galgar as y se pogol 10 trochian 10 na ia. Ach bu iaden sy'n trif o bawta, ach bu iere, dag y sen cantas yn ia. Agos ffynis i sy'n er y dihel, y capa gyda cytsis wysles ach galgar capel i'n rwag at ni'n riglawn o sgael y mia saporc. Ni'r yn ydrach casa, agos dwi'n grid yr rigr yn un, agos y capel i'n rwag at y marcach mi ar y mi, y start wedi gna hornes ylwm. Ni'r yn rhywle a se cyn gychapel dy wybod ar y mi ege, agos se warcach o chorn yn y capel i'n rwa, agos wac y tir na. Lan o dra, agos slor nhw oed ych ar wedi doi eeg, anig dyr naforc. Lan o dy ie, y der y capel i'n rwa, le mac y tir na. Lan o, fecyn tŵ tad y tiach dy dyrsi. Fecyn mi dyrsa, ta se cyn gychapel dy wytiach, agos se warcach o'r a baclo o byd y ffri, og si am ni rhaid e ffyr o'r ach, bran y stachan sydd y ffri yn mychlwys iad gyfectw, wna'n cwrs dy hynte. Bran o, ni ac ymsyd hadyn ti dyrsach nhw'n symacron i begain yn nhw'n sganef clo. Cwrdwys ffwyd y ffri, na'r eich sas mychlwys agos cadu i o gybewe. Chwyd, chasyn i agos na casad o hwgner i bran o se, Fys gwnt o gorau ieg, nach liacach ar y gwamon i sydd awn, na cet y mil ty trasna, ydy'r ehengys na secyn gychaplu dy fwy. Begin ob casa, ag i'r awrnis, ag i'r o'i liacach o sgwnt o, ach na'r fydr ar eisiau gys o sgwnt o liac i Iacob, i'n capel i'n rwan na cet y mil ty fwy. Fi gymas ni'r o gyhol, dim yn losin, gys dim yn eisiau gys erwyd y do ieg gyda'r lo, Dwrs ti capel i'n rwle sbranwn i iener harig na capel dy wale gyda wa chyd o'r ei mach se cyn gychapel dawna y beorna ied agos se warca. Agos y dar o loer wedi do ieg dwrs ti capel i'n rwle mach y tir na branwn i ie. Fecyn tŵ tad yd y ffritiach di ta se cyn gychapel dawna tiach di dysa. Ni thorna na se cyn gychapel dy wgwrs se warca chorab. Brana mchlwys clyn sydd y ffrig gyfectwl yn siol. Rana, ie cym sy'n tad o'n y dysa, ach mae'r basni chan i'n bydych y dysa, gomod. Cwrdwys bwyd ar sy'n erych dysa, agos cad i ie, chwyd. Ys nid y fran o mac y tierna ni ie hesio chawa ie, fi cael, ffosta, chwyd tybla cael, am y tîn ysnod i mora, nach moch y ffryd y hen edrych yn chron, na cet y mil tar lehed. Hannig na se chaplu dawn o'ch a fadl lehe, I'r bach o caping o di'r rhywle, chasad yr adeis gyda'n rhywle, agos y gyda'r awdnis lob gyngardis gyda'n rhyd y gael, ach na'r hwg fi'n capel i'n rhywle a dobynus. Yn tref o lo, chyd o'r rhywle mach na se cyn gychapel y bolna, y bar fi ar hach gran yn dawn i gys se warc ochrwm. Agos y tref o lo, y do ieg diar dwrt y capel i'n rhywle mac y tiar na branwn i ie. Lala, bwlen cio tiach. Ta se cyn gychapel y bol y tiach di dysa, nach wac ymeli hydiri o bwg y se warc o chorwm. Solciad na capel y bol na dere capel i'n rwa. Blan yn sydd â sy'n pwy mae hwyl llai. Lan o, wyl am blas
be ceam las búidir sí. Níle a seachtá brína scitin bóha, chuir do bhais faoidir sígus cata í chuir. Is ar bunte bas bhí sé caite bhaige hí náracha cháte agus slochannaí buasí le perda ben súlirí a barb a dirí héin agus na sé cín go chapla bána. Begin go na capla bána cásáilin ar an bhago bán. Dim an capalíon rua agus mácha tíarna agus níor hása capalíon rua ríist gur siúscioch céad slát go chaid rípla bestín óireachta dónhaid. Is der hánig sé dúscioch céad slát gan chaid ístina siad a sí. Dísne. Wel ina siad a sí Táid éis idir capalíon rua, se den sem má rua. Ach, tá bhenas breachar thachran an danéine de sa. Tá sína ben breach an dauti de sa ní Péidir rá nach chuil. Ach de sa breach a gábun si de sa. Bhil tá sin si de sa a go le tortaíon rígla na scáile go rípla bestín óireach ar in ráníon rua. Mus an núnach nach gaith mé horteo idir mácha tíarna ma dána de siní húrad. A breachan si a sa a bhfuil in íon rígla na scáile dionam se ben íon pénas breachan áid. Fágan se íon rígla na scáilin si a sa, ní ó sí bhád go dtí go túir éis. Dionam se benaím haine a sa agus túr tús seachan ar íom lábh me. Agus si a sa túr tús was go rífle bestín óireach me agus cur sé sin searhaintí gearan geránín sa stábala agus túr sé sin na tríanna sin de láib agus dear se le be go bháile nó galan róbáid agus cineo sé héin in íon rígla na scáile agus sin sinna a sa beidir smailceach go de bhenad na dheapastún geránína a sa bíúhéin agus sa geránín agus sa chalíóg bí dí gerún bheallar eisi a sa i dtíanaar chair chúcha go na galú móra agus si a sa dheappa mis semach go fólsib. Bhí go más níar a go hólg. Rinne sem sin chuise agus séisteacha an bheanálainn ag rífle bestín óireach agus in íon rígla na scáile fácaí tímó agus succéisteachaí agus ar bunte su chuid a roií searhaintí gearan geránín agus succesúas go bhacha tíarna. Er dim me mácha tíarna agus i geránín aige ag rífle bestín óireach a bheanógus was staide gástóir as bhí gachra gneogaí ar i gaid a scuite agus es báint na siomraí agus chailehórsan bhí sé damta le rímet mar bíon bheala báilir heach crán an daní. I fynio gwaras gyntal ar chymor be, ach, hebi cesa fydr y cant y coras chael y hwr, agos iad yr ein o fynio diach a lledr o dyle, yn diawlion yn mat ar ŵa, bwy'n un fan o'g, yn diawlion yn sech yn tysestach na chewg, agos y mach na sglanri dwi'n ywg. Daw blas fi ag reifle bestín óireach, fi mac y tiarn yn ysna mítio o hwb, ach tas i bolo was y pwy hele blaidwch y cynach o'n i'r a berna geránín yn ysige. Ach fi gomain i'r a sef i'r ada, gyda ni can siawg sŵas, le mac y tiarna, agos le ni'n rígla yn ysgole, agos i geránín rŵa. Tas y bydyn y gomabal a i'r eid asa, bai da tamid mag y lawr dyr mac y tiarna. Ymel o hwb, as ni'r chwrw siad yr iaf gyda i'ch trwysgach lechiad slach chwchog yn y galw mwra. Wel nes i dere siawg gyda sa. Bwyad er sy'n mad yr ŵa gwnau. Wel nes i da sa, y fod tŵ gael y tort yn Iaranin rwyd da sa gan y tri chaliach fawra er y glab y solus. Mis yn ôl o'ch gael me dort nhw'n iwi ma'n chlabit ma cydni hwr yn mysiamad o'n i da sa sbeg o'ch ledinad. A iesach dyn ysig ar sa afol ri yn Iaranin rwyd da sa ple bestín óireach. Diolch yn ysig Iaranin un pen yn ysig ar sa 7,000 wrth nis des yna e. Fáca tú da Iaranin rua mwynsan ysig ar sa gas yn un ríglan o sgole agus twrtwm ysig stachad ar sa i galiach fawr mwy Iaranin ar sa agus na slidini iawd gytalel am ar sa agus na belan iawd agus chael y hwr. Gyda si sarwant i gern y clab y solusyn ar sa agus twr si hwgydau. Agus twrta tylat yma chlab solusyn ar sa da'n chlab solusyn sy'n edrych ar sa yn Iaranin rua agus yn un ríglan o sgole. Agus tu cymys y twysnib gyfwyd ar sa bygi gyro'n fela y dyn yr chair glwgach na glas. I gymas ni'r o gyholg, rhan yw'n chaliach fawr ma'r dwrt yma ar rwa, ag sy'n chlab ag wac y tirna, agus fwyl seles agus succession yn Iaranin rwa gan chaliach fawr. I trwy'r gan y caliw môr o'n yn sy'n ar ysnir adar fiarad o'n bar gan y gwnwy.
agus bhí trá a necil bar bhharge bí na míltear fad agus tar lehead ní ra an trá sa dompa brechan agus steall blasid íomh ac ar an geranín ta círóp na idir mérín ó hepi cerdar an idir chrochadar le hopa geranín le pránes agus bwyd yn y llwrac o byd maithdiachtyd. Agus si slwb gynachtar le y tra, agus has y siad y clygan y tra, agus fydd yr gael o clygan dig ydyn clygan yle y rosol, agus hanw mater le sport bi siac o byd yn geranín marni'r a le bylys. Ys cen geranín fi Jacob ach am at rwa. Wy gere, yn trif o'r osa hygadar, chwan geranín rwa mar o ie ydyn ni sawr, chwys am ac ydyn o goglwn. Mae'r deras y teulu. Y felwch gan rosa sa. Y gael yr esion dar rosa, chwys ag ydyn y charwn ni nhw gydyn y wolwg. Y trif o rosa, chwys nad y macher chymwr by, agos na'r yn eitha croed o gramo, ach les gelfad un y gyr, cyn dawl un y trach yn y sias gyn dy hyn, ysdyn bys siap un barge, sbos yn y tri chael i'ch bwra, ystog ys y dawl yn syniad. Rwy'n y sen dy hyn yn sy'n, agus teig ys y spyd, agus led siam ac y tirna, agus y geranín rwa, agus ni'n reigl an ysgol, agus y chlaf solus, agus fi siad wsgacht. Ni'r saman sy'r siach nhw o'ch gyfeilch go chair glwgach ni glas, na'r hannig sias wyslw. Bai dad balai ar eidr sa ta sy'n bydyn y gyma, hamid magad o'r dyr mac y tirna. Tan sialian o'ch lob agus eg etalas y gion, gyda ni'r wsgacht deachyd slas go chair glwgach ni glas. Ach by ag rogach ni glas a farbyd a crybau plelis. I gymas ni'r o gyhol. Wel tŵ gael y tortia yn chlab y solus yn sydd ag rogach ni glas un e'n orda. Mae sy'n nhw'n o'ch gael. Mae e hortio dyr mac y tirna. Mae'n i fes ag al y walam ag mae las bohyd. Mae dan i dysa. Ni hwrtw goi. Ni la chol y tles. Ta'n chlab y solus sydd ag o lant y cart gylawr. Gys ta siar i glab y solus y dawn. Ach mae sa hyn i dysa, dyn nhw'n mysig claf un pen i dysa y waid ni sawl yna, agos y waid ni sawr yna, agos y waid ni stes yna. Agos y dysa ffoc y tŵn siol claf y solus, yn un reigla o'n ysgol, agos y geranín, agos twrtw mysig stach i dysa i gael i'ch fwy, nhw ei grwgach ni glas, mae claf y solus, agos twr siagwch ten o'r dy dysa, agos y dysa, bai tŵn dymach glas i dysa, agos iap y mysig mach gafol, nhw'n cymys tŵyslat. O, mae cyn te dysa. Ach fi gymas ni'r o gyholg, rwy'n i mac y tir na ma'r dwtsa, rwy'n i'n mat ar ua, nhw'n teian, rwy'n i siarad claf y solus i hyn, agos ag sestach ag grwgach ni glasi. Ta nhw'n sy'n parfi ar ymedach, ywn i siarad siarfantach ar i gyr yn ein o'r dyr i bwynti, agos ag sy'n tein o'r dy gywac y tir na. A nhw'n farbach ni'n arwyna, fi mac y tir na ar ymedach. Dwi'n mac y tir na, agos fi'n tein o'r dyge, yn claf y solus, Geranín rwa ple bystyn o'roch, agos yn un reigla o'n ysgol i tiach dwale, liabyn i'n orda. I gymas ni'r o gyholg. Nerech si yn chlaf y solus go chrwagach ni glas. Del basar ni chrwagach ni glas ach ag al tŵs. Bar ti, tri stoidir a yrde, agos ag sestach y symrwmwr yn chlaf y solus, a testal gyfecyd se centor gael bynte, nhw centor tag sy'n y bynte. Ach, fi pwynio gysgwter a ie, agos heb isi dawl cesort yn tŵ fi e'r branw ar agos a testal, badal siamad ar ua, fi siach yn ôl. Ach dawl blasar yn y siach siawc yn y hyn, agos ymach les fi diwyniog. Ach ma chwa agos gynyacha, cyn dawl y horloch, ach lan go siawc dig e. Agos fi dyra honiwch ymwrs ys bers y dere, agos dawl blasar yn y siach eistw ar y warge, ys yn y sias gyn dy hyn. Agos mor yn yw'n erach anig siat yn y clas fi yn bryge, disglyn da siawg dig agos yn y siat gas gyn dig i pwyn. Agos nid yr yna lan o dyra pwyn ysge, agos fi dyra honiwch ymwr, agos gymegin o eiri'r eist as y warge, agos siawg cael ei yn y hyn. Ys erach anig siat yn y clas yn gyntag i dair siat hyn i'r eist as y warge, ys yn ydr ga siawg dig i pwyn, agos lan o dyra. I gymas ni'r o gyholg, i dyra honiwch ymwr sydd dere, agos cena ti'n eirwch le sefyd tiacht, a choetra yn un dyn wytl, ysgar eida, a'r hwmw yr hwgon mor ffad y fi'r go ffôl am y bod cyn ac yn y carach. Chwnig sy'n fan o'ch pwy, ys ni'r yn y siach eistw, ys ni'r siach ffôn i hyn, agos chwysas wytl y meid.
Agus ní blas a bachar sé huas ar méid cén dawl hagan sa sa chian a chadá seog déag agus nuais le hopgus chynnydd cholar deg I pain. Agus y liabagal gydyn ddan og, stach le op sa gahed gydyn tahed, agus sa sydd y canach nhw'n raog I wai, mar dira. Yn un, bwyd un ydyn wytel. Ys gydiwr dys na 1000 te ponto ach yn un hor tiob. Ach ma'n mwyn dawgar o'r cyrnir dalwch dy wedyn ehed ach omwr bech, ach nere pwyr maad ar wag ys yna o'n I hwtser I meid. Ymwha, nir ni se ach I ach dwys am eid gos yn I se parog dy hyn. Agus slaus alle he, to'r parog brawd ach bwyad I me. Wel yn ysyd ar sa, mae yn tŵn rydw tam ysig gael yr olat. Mae crym ysyd ar sa. Agus ysyd ar sa ni faid y warfod gyfan am sy'n gybrach le post, mae yn tŵn rydw ders melat, bai dad rydw ders dwi'n mynd ar sydd yn y me. Wel yn sy'n ysyd ar sa cadyn ystw. Ta sydd ysyd ar sa gyda'r o'r tahed. Mae'n sydd sy'n grim ar ymwneud â sa, le ma'n am y hogel ta sydd le me warwn do ar deg sy'n. Agus sydd sa, tair stachan sydd sa, ta sydd gyda llanacht o tahed. Agus wrth at y cor y môr crynach ta sydd stachan sa, ta sydd yn y fan og. Tair stachan sa, bai mi sy'n mawn ar dy beid. Rwy'n sy'n pawn I hen yr isgwrs at wrth yn y meid. Bai sydd y gerdd yn o'n ar tahed I dyrsa agos ar ôl at y pawn I hor tŵb. Tas ysgwylist yn cor dyrsa agos tas y cahamach na crynwch tas y gor yn nawlor agos dyn 3 chor no. Nw gymaid grani dyrnach o mahad dyrsa bi cwniol chant Il o hwb agos na bi torten tas o hwb. Ach nerfes na 3 chor na'n dyn tad dyrsa gachwl ty gor o. Tywc y tahed gyda hwgos beis par gyda dyrsa agos dyrsa at y pawn I hor tŵb. Na dyn os y dyrsa chrwysys Tarni pony, dyrsa gyda feir, gys cael stach ty tynnu. Ys mae yn tŵel sy'n dyrsa fec 2 pieces bwrt. Ach fi gymad yn sy'n dyrsa. Ni'r ni'n fan o gach a gael stach. Ter chwys I tistig yn dorot fi cwnion ar yn cor o mawr on. Ni'r aws ac ap ty dawlcan par si a yna. Fi'n pony ar y meid, hers y si cam acht na crynach nhw'n gwrn si 3 chorn ar fwr lor, nawr lor. Ys fi'n taher I ger yn o'n I gwni agos I etan I ger I llanach do'n ahed. Ach bys I cynnal chocyrach le hwb, agos y cynnal cogr I ab le hwb gran grani dyrnach o mwyd, gys ner fi nerid fferi ger yn air, gys chwrsa par gors ys nir nes I achro nŵas, fi tynnu fyr o last yn y crach yn o'n, chas i'n poen ystach ty tynnu. Dal basar ni'n dal ar deg, merach yn eictar yn jab o mi dynta, a choch o ieg i'n I paen. Agos as ysyd y cart yn y tynnu na'r ogod o'r ynte, a chael na hyn I wawn. Agus nerach yn eich pawnia, nerach asys yn pawnia sa tynnu, nerach yn eich seiat yn y dyn yn dag o ieg I paen, ner fi seg agor sydd tiach garor ni sa grani crynach ti hyn. Deir sa tynnu, agus chwys eistach ag awn gan y cor nawn. Nerach yn eich sydd yn y clasin agus gynt na choed pocis I tynac o bach y teink awn nhw'n peide, nerach yn eich droed na choed I geidi, cerdfach yn tiach grani crynach, chwys I ty gor nawn. As nerach yn eich droed sy'n, rydyn ydw'r go Chosian deg y siarca Franc o'ch I paen. As y sydd ag eich lled chor nawn. Ys nerfi sydd ga wsgacht gor nhw cwpl sgor grania, gwyn grania deir as y tynnu, deir ses gys chwysio gor nawn y le. Dydr y lled chor nawn y lwg agos chwydr sydd ar y cor nawn. Ys nerfi ses yn ngarafe tacab deir yn grania rhys agos chwysio sydd trib y cor nawn. Agos nerfi yn dar y cor nawn y tacab nir o dyrnan o gael har lehad dar y cor nawn. Un o mwrc y tacab, ag tiad na gosian deg y siarca Franc o'ch o. Ys ner fi fi'n dar o so ias, na grein ysgwter y gahed, nhw ar y tach at yn wysel, agos fi ner y tacab ag ysgwyl tartid, agos fi awn fawr o ro, le tîb na caroch, o dromach gys at sydd y gol ysgu. Agos ner fi no hyn ysgol tacab, wel ydr gyd cleg na fi'n y gyd sgian, agos cein dawlion sydd at tîm na golo. Ys ner fwyr y grania fi sy ysgu, sy gornan, sy trib o cornan y goliad bydden, maad yr ua gwnnwy. Mer ffwrsan y goliad nir yn ysach, maad yr ua yn ei hen, ys chwysio mach gys man sian dochlig yn degwyb. Agos ner y dag ys am arwyad, bi atolach dy gystrych, rhogach ni glas caetyn is, nir a wago, elanach, nir a sianana, nis mwy yna. Dim yn maad yr ua yn ei hen yr iist, agos deir y seth y bed, agos fi mac y tiarna,
úsceach coppla céad sláat go chahar mhór agus sahar, nó go chahar les mhór agus sahar, nar hánig citéan túis leis. Ba dad balaíocht a sa tú díana go má, tá tú díana níos orna me deir má go tíarna, ach bhí go má. Hánig tar úsceach leichéad sláat go háach na les mhór agus go hácha tíarna, bhil tú go le tortin éan ordan is si deir má tar uag de les mhóid. Os nhw'n chyta sa na choi ar i chwa me na to go game a no der matar wa ni hwr tŵ a ma doni der sa na tŵd ach nere cws ta se gyd tachan ysyd der sa lag ten o'r dymach ar ein der sy'r taho ta cwta las bo hyn mach ta dar ysyd der sa agos i'r sy'r ta agos nere feist ta gael y brehed y matar wa der sa nhw gwsi mach na lach me tŵ a hwrti sy'n si brehed yn ton ten o'r der sa stach na gasgiach agus a chlában na ghuaiteige. An tón geráníon ruid ar feisteach na gáisceach agus a chlábaige. An tóníon rícheall na scála isteach rícheall na scála na gáisceach. Ach bechol an ac a bhúlána ar fe na gáisceach agus a chlában na ghuaiteige ach musugus sa. Agus ní féidir a dríochta ar fe a thó galíb sin go dtí go musugus sa go a gomid cúnrá chéile. Agus neri siwr sydd asa yn tosiad y stach ar y malach teana ar odr hana. Ach fi go mas ni ar o gohol crynio mac y tir na ma'r dwrtselis. Neri honig se mach ar ein dyrys lag sy'n ten wrth ar y talo sanw den yn bohed yn lias bohed chwysi mas sanw rwsi gyr y tarati gymerti ar yn wrth yma'r nyr ein ein ar hach ran yn dawn bwys na. Cyn dawl o horlin ta ma drwas mac y tir na branwyd ach dyn ta sy'n y gasgiach agos y chlafege agus stintyn geránín na gáisciach agus stintyn íon ríglan na scáile agus stintyn cholach an ac an chlábe sós na gáisciach ach leis géal fadaí na gear rúnháin riam nó bena tíarna bag na siat a sésta i ra chaintear in éan úr ríiste na hisin. Ha go mátar ua má go tíar na cúnrá chéile agus stintyn in íon ríglan na scáile mar bhí sídiar salan i ra bhenar heachrán an dawn na báile náid. Dyn ti'n geráníon rua mar bhí sestin ta chaile hórt ach nílas cena bruntan nhw sy'n bhíag má go tíarna gwar o wad rua ach yn hi chéna fós má go tíarna go sy'n íon rígla na scáile. Yn hi chean chéna y gahed achar agus níle túsna dere na bawr ar y manis fial glor na wóideach. I bertir a harla sem ad rú ar manis agus nere hánig glor na wóideach gus mi manis art ar má go tíarna. Dim má go tíarna gus sem ad rúa agus bertir a harú ad rúa. Agus níor chónaí dar go danig dar go dí teachan den wóitil ar an sepáini i héir an achsat wóitil fér na heníine. Mar jáil segin in ín go bóta trei. Agus nere hánig dar go dí teachan den wóitil dúrta den wóitile sem ad rúa nach dúr trenín go brach gan jaar ach a fer danach a leanach le sente teach. Ach fi go mas níor a go holk. Ner dúr te mat ar wale se den wosel gwalach. Fin den wosel an tiltanach. Chos ar im sgol amach fod na tíú sgach míte go cruniú och bansje agus a cruniú stop bansje. A hanno maidir le airigid agus sleór níor a túsna dedir amach gyntadan ach a rhaid fi mat ar wal na ar awr díana mar fi dreicht agus asalechta ge. Achos yn wain eisiau chymryd bygys wasi ni yn hi agos ni loa. Agos dar o oedernach agos yn hi arnach na'n cedlo agos na'n cedi hi. Chan ma dy rwa yn un ydyn wysil ma cytiarna agos yn un rigl an ysgole sy'n ffadil e seion waisyn ma. Sy'n am o sgeil sy'n ysgeil am o feilsa. Ti'n teig bwar sgeil danach geil anam na marbo am eil. Ja, right. Geil ffadil car. No, lai is eil. Geil gas yna fa. Sgil ein zes. Reaction to ma dy rwa. Wyt eith ar agor. Siwr oedd y pan ar